Ribut tu nyapuik si Kojek, nyo ajak Kojek lari dari. Nyo simak dek Kojek tu. Oh, udah jalan ini, ini. Ah, lapeh ko si Kojek. Ondeh. Jangan ambil pulang, kan dah takut. Lapeh yo. Oh, lapeh si Kojek. Oh, ni nak duo ni kan? Dah, ayo dah, tu nyo duo dah. Lai lapeh dah. Oh, ni nak dulu ya, ya.